Cuti in khan kan um ve ko. A zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zong an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. Siangpahrang Solomon hmanh kha kha tluk khan a rum ko nain, a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh hin aa dawhmi hnipuan a ngei lo. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nih hin nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an paihmi ramkung hna a thuamhtu cu Pathian pei a si cu. Cucun 33nak kha kan peh lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u. Thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in aa ngaih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak chung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo. Cathiang kan rel ṭhan tikah a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek hna ko seh. Ko natein cu biaknak chungah cun minung kan thinlung le kan ruahnak kha a rak i den cio tikah khan nu chungin a chuakmi cio kan si ko zong khan kan mui kha aa dang dih. Kan kut le kan ke zong aa dang vial. Kan mui lawh ning kha aa khat hna lo. A nak deuh zong kan um, a ngo deuh zong kan um, a niam deuh kan um, a sang deuh kan um bantuk khan kan thinlung put ning le kan ruah ning zong kha tlawm tete kha aa dannak tampi ruangah hin bu dang tete zongah khan kan kal tawn hna i sihmanhsehlaw sang pakhat nih khan a kan huam i bu dang pipi kan si zongah khan sang chungah kan um tikah khan cun kha sang ah khan cun hmunkhat te ah khan thazaang kan la ṭi ṭhiamṭhiam hna. Le cucu ai dawh taktakmi zumtu kan sinak zong kha a hung si hoi. Hi ka chim tawnmi cu hi kan sang zongah hin CCC ah zong khi kan um lai, ZPC zong kan um lai, Laitlang lei kan sining kha cu um rih seh. Kan ti la CCM le CCM a fawinak cun ti kan si zongah khan keimah kha ramkua ka si le Hakha kal kha kaa thawh. Le hika ah khin Cungcung pa khi Congthia si le Congthia na ra le Hakha kal aa thawh ve. Hakha phan ko, ve zong Hakha phan ve ko. Silo maw? Mah bantuk khan kan umnak hmun lo hna cio khan kan biakmi Pathian kan i tinhmi cu a nungmi Pathian a si. Vancung pennak kha kan i tinhmi a si. Cucaah cu vawlei ah kan sining le kan hmunhma kha a zi ci lo, biapimi si lo. Kan zumhnak tu kha biapimi si i kan hmuitinh tu kha biapimi a si. Tuzan caan zongah hmunkhat te ah hi bantukin a nungmi Pathian bia thawngṭha kan i hrawm lai tikah hin kan kan chim dingmi cu a nungmi Pathian bia kha a si ko i thinlung dihlak in ka ong ding khan tuzan zongah hmunkhat te ah Pathian bia kan i ruahṭi ṭhan hna lai. Kan Bawipa, kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung hna kan sunlawi ni le amah Pathian lei ah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah vawlei cungah taksa kan si ve bantukin nifatin te kan ei awk ti le rawl, ni le puan panh le ei a phunphun kan herhmi kha a tam tuk. Voikhat rawl kan ei ding hmanh ah khan tihang kan herh. Cu tihang cu cite kha kan paih. A dih tikah hin chungmung kha kan cheh ṭhan. Cu lawng si ti loin meh kan kio tik hmanh ah khan chiti kha kan din. A dih tikah khan vankhawng kan phawrh le kan paih. Cucun yocin aihre kan paih dih hnu ah khan meh kha kan paih ṭhan. Cu hmanh ah cun ti hna kan toih rih hoi. Ti bantuk ti mah bantukin taksa kan sinak ah hin thil tampi vawlei cungah kan herhmi a phun zakip lungretheihnak in kan tuaktanmi thilri chungah hin taksa nih fate kan pumpucawm kawl hawlnak caah kan ṭuan kan kawlnak chungah hin diba ngai in dinnak ngai tein nifatin te kan cawl kan cang i rian kan ṭuan hna. Hi taksa kan. tlonlen i kan ei le kan din awk, kan thaithawh le kan zanriah, kan phanh le kan eih kongah kan lungre a theih bantuk hin teh a nungmi kan Pathian caah hin zungzal nunnak a kan petu kan Pathian caah hin teh zeitluk in dah nang le kei nih hin kan caan hna hi kan pek khawh ve, kan thinlung kan ruahnak hna hi kan pek khawh ve ti kha tuzan caan ah caan tu tein ah van i hrawm ṭi hna usih ti kha ka duhmi si. I a zawng lengmang mi pa khi zoh hna hmanh u ti thlaici kha an tuh bal lo, rualruk zong an ngei lo. Sihmanhsehlaw ni fatin te Bawipa nih ai awk ti rawl kha a pek ko hna a ti. A pek ko hna. Cucaah cun nannih cu nan thaithawh le zan nan zanriah le nifate nan ei nan din le nan hruk nan eih kong ah khan nan lungre a theih ding a si lo, a ti. Ramlak i a kho a khomi pangpar, lily pangpar hmanh khi aa dawh tuk. Vawleicung ah Solomon siangpahrang hi a rum tuk i minthang milian mingan tuk a si nain ti. Cu tluk i pangpar pakhat te tluk in ai dawhmi thilpuan khi Solomon mirum pa nih hin a ngei lo a ti. Sihmanhsehlaw cu pangpar cu chikkhat te ah a rak par i chikkhat te ah a uai i hlonh ding men khi a si fawn ko a ti. Cucaah cun nannih cu ti zeitluk in dah nan sunlawi ti kha i thei u law nifate nan nunnak ah hin ti Pathian duhnak tuah tu kha nan thinlung ah hin um sehlaw cu hnu ah cun pei a nungmi Pathian nih cun nan caah hin zeizong vialte hi an khanpiak hna i an pek ko hna cu ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. Le ni te a kei zong ka ti tawnmi cu vai manh lo ngai te khi keimah cang te khan zing zing ah hin kanmah khua pumh khi a rak um nai khua ah khan kan um a pahra kan um le thlei ka thlei nih kan chuak dih in khan rawl mah ṭha ṭhi ei lo in khan pumh kha kan pum ṭhan. A dih tikah uk rianṭuantu hna kan si le bang ahcun meeting le zeimaw zeimaw tete hna kha van um tawn. Mah tikah kan kan van tlai deuh. Cu ahcun nikhat te um si tikah khan zin hna kan kai pah, kum ṭaih hna kan kal pah tikah khan inn kan ṭin tikah cun paruk si cang. Rianrang te rawl kan chuan i pasarih pariat a phung si ṭhan. I kha lio ka nun kha kai lawm tuk. Zeiruangah ka ti ka ti khawh tuk te kha Bawipa caah manh lo tuk in ka ummi kha kai nuam tuk, kai lawm tuk. Hi tluk i caan ṭha ka hmuh hi cu ka ti. Cu tluk i a nuammi caan cu ka ti. Ka nunnak zong hi zeitik hmanh ah ka tha ba ka re thei lo. Kai nuam tuk, kai lawm tuk. Sihmanhsehlaw minung taksa a van si tikah khan zei kan ti kan taksa nih damlonak pakhat khat thaditnak mu kumkhua hna duhsah tete upa deuh kan van si tikah cun zeimaw tite khin thader thaditnak hna kan van ngeih pah tikah khan pumte hna zong kha ai tuzan cu um ko ning kan ti te hna khi a van um tikah khin thinlung siaha rem ti lo. E oh mah tikah cun kan thinlung zeitin dah a um? Aa pummi kha kan har tuk cang hna. I pum ding cu atu hi biang chung kan ṭhu ve hnga. Nan rak ṭin tikah khan ai i pum ding cu atu kha pum a dih le ka va an rak lawi ko. Mah cu zeihmanh ka tuahmi kha um fawn lo ti khi ka thinlung ah khin a um. Le oh mah tukin minung nih le kan kha kanmah te khin kan zuam ti he kan i zuam. Thati na zaangba ngai in khin kan cawl kan cang. Sihmanhsehlaw cu ahcun te kan ti si ahcun khim le khat in teh kan hmu maw kan ti hoi ahcun kan hmu ve ti lo. Ziahmah tuk manh lo in kan ṭuan ko ne le nifate zing chia te zing in kan tho. Rianṭuan ah kan kal, zanlei ah kan rak ṭin, a phunphun in kan cawl kan cang. Cu ahcun te kan tlamtling maw ti hoi ah khan a tling um ṭhiamṭhiam lo. Kan chanbaumi kha tampi um ṭhiamṭhiam. Cu ti si ni ahcun te cu bu ahcun te thlarau lei ah khin teh zeitindah zaanghlei kan va cawn hoi ning kha a si ne lai ti kha vun ruah lo awk a ṭha. Cucaah cun mi fate hi taksa le thlarau hi aa zuldawi pengmi a si caah hin nang le kei zong nih Pathian nih a kan fialmi rian cu nifatin te nan nunnak ah hin lungretheihnak vawlei vawlei i nih a chuahpimi thilpuan te hna van le ei te hna, suingun chaw le va kong te hna hin nan lungre a theih i nan lungre theihpi mi khi nih khin nan ca zeihmanh ṭhathnemnak an pe hna lo ti. Nan ca ṭhathnemnak zeihmanh an pe hna lo. Cucaah cun nannih cu Pathian duhnak tu kha Pathian pennak kha zeidah a si ti kha kawl u law cu hnu ah tu ahcun nan nunnak khan Bawipa nih thluachuahnak an pek hna lai i cuticun nun duhdimnak kha nan hmu lai ti kha hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuzan caan zongah ka dawtmi ka sangmi hna, nang le kei zong nih nifatin te taksa in kan pumpucawmnak caah taksa rian kan ṭuan cuahmah lio ah hin kan thlarau nunnak caah hin zeitluk in dah kar kan hlan ti kha biapi taktak mi a si. Tuzan caan zongah hin van chim ka duhmi cu nangmah le keimah zong hi sang le veng te ah hin kan ṭhu kan dir tikah hin sangmi hna nih a phunphun in zei kan ti hnga caan te zong kha thei tein an suai ve. Ai cu bantukin anih nih thawngṭha kan chim seh, anih nih hla kan sakpiak seh, hla kan campiak seh tiah ruahnak kha an chuah i caan kan chiah. Mah bantuk te hna ah khan ah kaa pum kho lo kei hi ti i kan dam ko hnga le pakhat khat ruang te hna a herh lo kan ti hnga ti phone i chawnh ti bantuk te ni hna te phone chawnh khawh kha si ko. Ni mah bantuk pakhat khat te ruang ah hawi le ka ngei ti bantuk te hna i caan kan pek lo tik te hna zongah khin kha bantuk te hna zongah khan kan thlarau Pathian lei ah kar kan hernak kha aa telmi a si. I Putri kha mi tampi kan si i tuzan zongah a kan i pummi hi mah hi hi lawng kan si. Le kan chim ka duhmi cu Pathian kan zumhnak ah hin kan nunnak ah hin a nungmi Pathian thlaici kha a keuh a si si ahcun cu thlaici cu ṭhen lo piin um kha Bawipa nih a kan timhpiakmi zong a si fawn lo. I tlawmpal hi kan pial ta ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna kha Galilee rili ah khan sur an cheh lio ah khan zeitindah a ti hnga ti si ahcun tiva kam ah khan an lawng kha an an zeh pang i ti nga pakhat hmanh an tlai lo. Nga pakhat hmanh kan tlai lo sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih cun nan lawng kha ti thuhnak deuh ah khin hei ṭhial u a ti hna tikah khan an lawng kha ti thuhnak deuh ah an ṭhial i cucu nga tampi an tlaih ti kha kan Baibal caah kan hmuh khawh. I cucaah cun tuzan caan ah hin van chim ka duhmi cu nang le kei zong hi tlawmte tal khi tlawmte tal khi tampi kan si khawh lo hmanh a thuhnak te ah hin vun fial chih zaanghlei te vun cuai khi kan herh ko rua ti khi kan caan ah zong thazaang kan in pek chih hna zong kan in duhmi a si. Taksa kan si caah diba khomi kan si, rethei khomi kan si. Cucaah cun thinlung zong tha ba kho, kan taksa zong tha a ba kho. Hi lio ah hin a thuhnak deuh te ah khin vun i hnek deuh te khi kan hau ko rua ti kha kan Bible ca nih a kan cawnpiak duhmi si ko rua ti kha tuzong caan ah chim ka van duhmi si. Cucaah cun taksa kan si tikah hin nang le kei zong nih Pathian kan zumhnak ah hin Jesuh Khrih nih Peter kha na sur cu na lawng cu ti thuhnak deuh ah khin hei ṭhial a ti hnu pin lei ah khan kan vun rel ṭhan rih a si si ahcun a donghnak lei kam ah kan vun rel a si si ahcun Peter kha Jesuh Khrih nih khan a fialmi rian a tuah tikah khan a nun kha a vun i hmu i, "Aw Bawipa, kei cu misual ka si," tiah a ti tikah a sualnak a vun i hmuh tik hnu ah khan Jesuh Khrih nih cun zeitindah a vun ti ṭhan kan ti si ahcun rian kha a vun khinh ṭhan. Nang cu ngatlai na si ti lai lo, mi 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 na tlai cang lai tiah a ti. Cucaah cun hawidawt hna tuzan caan ah hin nang le kei zong nih Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih vel a kan ngeihnak kan co kan hlan cang hnu ah hin um sawhsawh khi Bawipa nih a kan timhpiakmi a si lo. Cucaah cun kan sining chung khan a thuhnak deuh ah zaang hei hei cawi deuh i cuticun kar hlan ding kha Bawipa nih a kan timhpiakmi a si. Kan cheukhat nih cun an chim tawn i kan tuah tawnmi thil kha kan kaltak lai i thar in kan nung lai ti kha tampi an kan chimh ṭheo. Cu zong cu a hmaan tukmi a si fawn. Le hika zawn ah hin kei nih ka hun char duh ve mi cu Bawipa Jesuh Khrih kan cohlan hnu i zumtu kan si hnu ah hin Pathian nih hin zaanghlei cawi khi Bawipa nih a kan timhpiakmi a si ti kha tuzan caan ah a van in hrawmh ṭi hna ka van duhmi si. Cucaah cun aa cawhpi khan ka rak chim lai. Nu kan si tikah biachim zong kha kan thiam lo i mu. Caan zong kha nizan kha ka van i ruat le zeidah ka chim te hnga aw ka ti. Le phungchim ding kha phungchimtu nih tampi an chim tikah khin a ngaih zong kha nan buai tuk cang ti kha ka van hmuh fawn. Le mah ca cun phungchimtu hi kan tam tuk ṭheo. A babala zong ah khan ka chim tawnmi cu Yama tu thong thong chimtu kan tam ko he Pathian bia hi ngeih cawk lo ngai chai in vawlei cung pumpuluk ah hin Pathian bia hi aa chok ko nain zei ruangah dah kan cohlan khawh hnga lo timi hi ruah lo awk a ṭha lo. A luan cia kan rak si phah tuk lio le khuaci kan rak muih lio chungkhar hna ah pahra 12 na khua kan rak sa kum hi tia pin rawl rak chuan lio mai an ka hang kan mu cite nak rak paih lo mu tihang ah cite rak phulh hna rak um lo kei le bang cu ka or khu tuk le Hakha ka chung le an kal ah hin thingia an phorh ah hin ka rup rup ka khai le a dih colh le ka hal ṭhan hna le a khai cu khai la ca liang liang an ka ti. Cu dirhmun bak cu kan chuah tak mi nih ah mah tluk in an nuam mi dirhmun kan dir ko ah zei tuk zei ruang ah dah mah tuk kan thawngpang chiat hna kan ti. I kan nunnak ah hin Pathian nih a nungmi thlaici a kan pekmi hi zaanghlei cawinak ah hin kan hman khawh lo caan ah hin a si tawn ko lai ti hi ka ruat ṭheo tawn. Cucaah cun zumtu kan sinak ah hin zaanghlei cawi a thuhnak deuh ah kal i cucu cu a thuhnak deuh ah vun kal hnu ahcun zeidah kan hmuh ṭhan lai dingmi cu a si ti si ahcun Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam nih khan rian kha a kan khinh i cu a rian cu ṭuan ding a si. Nang le kei nih hin a thuhnak lei kan kal ah hin ti hna kan pil lai ti khi kan ruah sual. A si lo. Cucaah cun Khrihfa upa kan ṭuan, nu upa, mino upa kan ṭuan. A ṭuantu nangmah na si lo, an chiatu Pathian a si i a rian a ṭuantu cu amah Pathian ṭhiamṭhiam kha a si. Cucaah cun nangmah fimnak ai tel lai lo, keimah fimnak ai tel lai lo. An ṭuanpiaktu cu hodah a si? Pathian ṭhiamṭhiam a si. Nihin ni ah kan kal khawhnak, amah kan thangṭhat khawhnak, thawngṭha kan chim khawhnak, kan ngeih khawhnak vialte hna hi aho thawngin dah a si? A nungmi Pathian ṭhiamṭhiam a thawngin a si ti zong kha tuzan caan ah kan theih in a thuhnak le kan vun kal tikah khin ti ah ka pil sual hnga maw ti bantuk hna zong khi kan ruah sual a si si ahcun cucu Pathian dawtnak kan tincomi kha zaanghlei cawinak kan ngeih lo tu kha a rak si hnga i cucu cu a kam a kan i mel peng si ahcun tlaihmi kha zeihmanh kan ngei lai lo. Zan khuadei te kan cawl zongah zeihmanh kan ngei lai lo. Cucaah cun rian hi sipuai ka tuah tikah ka ong men lo a si ahcun cucu sipuai tamang si lo tinak si si lai cu mu. I zei kan ti hnga ka thiam lomi rian tu cu rian a si lo. Ka ti tawn lahkhah tampi thlakhat a thong thum in a ummi a um hnga mah mah rian cu ka ṭuan khawh lo ahcun cu rian cu ka rian a si lo. Zei ruangah ka tuah kho lo cu te ka rian a si lo kha rian kha. Cucaah cun Pathian nih a kan fialmi rian kha a thuhnak lei ah hei kal i nifatin te kan nunnak ah taksa in kan nun i kan herhmi vialte kan kawlmi chung in le kan thazaang dihlak kan chuahmi chung hin thlarau nunnak caah kan thlarau nunnak caah zeitluk in dah thazaang kan ngeih ve timi kha tuzan caan zongah hi Baibal ca hin a kan cawnpiakmi a si. I zumtu kan sinak hin zaanghlei cawi deuh ko hna usih, a thuhnak deuh ah hin kal hna usih law vawlei cung kan nun chungah kan herhmi thilri vialte nakin a sung bikmi cu Pathian dawtnak a si i a nungmi Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih kan ngeih a si si ahcun zeizong vialte a ngeitu, zeizong vialte a cotu zumtu kan si ko lai timi te kha tuzan caan ah a tawi khawh chung tein khat te ah kan i hrawm kan duhmi si. Amah tu. bia cu si lai kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh.